Widih, lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan yang berlumpur. Wow, mari kita mendekat. Wadidaw, beneran teman-teman. Hitam sekali lumpurnya. Wah, kira-kira ada mainan apa saja ya di sini? Sekarang kita kumpulkan ke dalam wadah ini, teman-teman. Habis itu kita cari air bersihnya, lalu kita bersihkan mainan ini. Wow, pesawat sepertinya. Widih, gokil teman-teman. Wow, kendaraan apa ini? Sangat berlumpur teman-teman. Wah, hai. Kita kumpulkan semuanya. Wih, hitam sekali. Dan yang terakhir teman-teman, ayo kita cari air bersihnya. Let's go. Wow, lihat teman-teman, kita sudah mendapatkan air bersihnya. Oke, sekarang kita bersihkan ya mainan yang berlumpur ini. Wow, kira-kira ada mainan apa saja ya? Widih, ini mainan Ultraman teman-teman. Wih, mantap. Ayo kita kumpulkan di sini. Wow. Dan ini apa lagi ya? Widih, truk tangki. Nice, teman-teman. Wow. Forklift. Mantap. Helikopter. Widih, mantul sekali. Wah, sangat besar ya teman-teman. Wadidaw, mobil pemadam kebakaran. Mantap. Truk monster teman-teman. Widih, mantap. Wadidaw, senapan soft gun. Nice teman-teman. Widih, mobil ambulan. Mantap. Ada traktor sawah. Wih, mantap. Wah, hai, truk pasir teman-teman. Oke, kita lanjut bersih yang ini. Widih, truk tangki gandeng. Wow, mantap. Widih, tank baja teman-teman. Wow, nice. Widih, mobil balap. Mantap teman-teman. Ada truk molen.
Wih, gokil. Wadidaw, bus telolet. Mantap. Wih, senjata apa ini teman-teman? Kita bersihkan. Wadidaw, palu Thor. Keren sih. Wheel loader. Wah, mantap. Eskavator. Wih, gokil semua teman-teman maninya. Wadidaw, pesawat terbang teman-teman. Wih, mantap. Mobil box. Wah. Mantap. Dan yang terakhir, ayo kita bersihkan sampai bersih teman-teman. Wah, kereta api. Nice. Mainannya sudah terkumpul semua. Kalian jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye-bye.